takulandirana Malawi, dzina langa ndine Robert Kalembera. Iyi ndi episode inaso ya Know Your Actor. Imene tsopano taipanga upgrade tonena choncho. Know Your Actor inayima kaye pakatipa imene tinakonza kuti tizingocheza ndi ma actors okhaokha. Komano tsopano tazisintha kunena kuti titomachezanso ndi anthu osiyana-siyana. Ndelero mu studio muno ndabwera ndi amayi amenewa ndi atiuza okha dzina lawo komanso chimene iwo amapanga. Monga mmene tanenera kuti Know Your Actor podcast taiwonjezera kunena kuti tidzichezanso ndi anthu osiyana-siyana. Wina aliyense amene ali ndi luso alaundi kumalawi kuno. Kotero mukhale pompo mone kuti mayi amene takubweretsana lero ali ndi luso lotani. Takulandirani mayi. Zikomo. Ine ndine Mayi Samson. Dzina langa ndine Joyce Noah. Ine luso langa ndiloimba ngoma. Muri ngoma mmachaya ngo. Kwambiri ndi maombaso zedi. Ngoma imene kuti ndiphunzire. Ndayiphunzira mukamphindi kochepa. Ndimapemphera mpingo wa CCB. Ndiye kumpingo wa CCB uja timapita mofulumira cholinga ndiye kumane ndanyamara amene amatoma imba chani kodi ngoma. Ndani matoma siyasima pamoto ndikangomva ngoma kakuimba zero chaichi akwathu enali pakamwamba paphiri. Ndani matu siyasima pamoto ndikangomvesera ngoma kaja kama nditenga mtima. Ndine kuthamanga rubasiru ndikafika pamene paja ndiyero ndimalanda ngoma ijira ndiphunzireko ndamatuma ndiphunzitsa nyamarawo pamene. Jabu. Ruru. Ndi moti pano tikakuza kuti kubwere ngoma muchaya. Ndiko zoimba soko basi. Monena. Chabwino takatitengere ngoma ase. Tufuna atichaire ngoma mino tisankha nyimbo yoti atichaire. Okay, mene mwabvera unena kuti lero tikucheza ndi katswiri wachizimayi amene amadziwa kuchaya ngoma, uimba ngoma. Iwo atu akunena kuti anaphunzira kuimba ngoma kumeneku kumpingo wa CCP. Pano kaya mupemphera mpingo wanji? Pano ndupemphera mpingo wa Divine. Ku Divine Church. Kumene koso kumakaso mpato cha. Kumene kotsopano ndiri mpato ndikulepezekeratu. Kusiyana so ndikusisebise lero ndimangoimba nthawi imene ori sirili mu chalichi. Koma pano ndikuimba. Tifori chinango ndi imene ano ineyo tsopano. Ndeba libe so ndira ndindeka nditu basi. Makolasi ndimaimenya. Moti titapita ku Divine Church of God. Kuti tikaone kuti mwina poti pano ndikati mwa wiki mwini mapemphero kati mwa wiki mukuna wa mapemphero tilinawo ngati lachiwiri moti lachiwiri ndati ndabwera kudzaonerera kuti tidzaona kuti muchango kwambiri mapemphero amene alachiwiri kuchalichi kapena kuti kumene timati ku fellowship mapangira fellowship ndoti ine ndifunisisa kuti fellowship ina kama fellowship ina yake imodzi ayimba ngoma mu studio muno komanso fellowship ina yake imodzi ndifuna kuti iwo ineyo ndidzapite ndikajambule ndekha ku fellowship kwako ndele loli nditapatse kupata kuti ayimbe ngoma mama ngoma yabwera atibweretsera ngoma iyi yo muimba amene limu basi tingoimba abe koma siyenera iziveka chonchi mawu ayi imene ziveka imafuna iziveka mawu bwino kuti tinyimbo zizitengana bwino akubweretserani ngoma yala kuika kapena ngomayo ndiyo mweyi koma anonga si ndi umene kulili kumwambako yakalanga kuti yazizira chabwino nde chowambira tilibe koma tango chande nyimbo yake ikhale nyimbo yanje nyimbo yake ndayamba kale kuona zodabwitsa ndayamba kale kuona zodabwitsa okay amayi funa tilimbe ndizambisa ine kamene muyambisa okay olo ine ndikuzambisa muyambisa ndizingokuyakirane chabwino amayi watu afuna imbe ngoma kubweretserani mzimayi odziwa kuchaya ngoma amangoda ngoma maimba ndazibambo ngoma maimba koma apata kubweretseranso ni zimayi odziwa kuimba ngoma takhani pompo muone kuti ayimba motani ndikuyamba tiyeni mama ndayamba kale kuona zodabwitsa kubwela posachedwa ndayamba kale kuona zodabwitsa kubwela posachedwa Yesu akubwela posachedwa kubwela Yesu mama monika kuti mumathandiza kuimba ndi program yathu imakhala yachiyepere kwambiri timafuna tingocheza ndi anthu kwa 5 minutes chabe ndi apa tikaona nthawi tione kuti tikuyandikira ku 5 minutes kumeneko ife tithokoze kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu mu studio muno ku God of Amani Studios komanso ndikukhulupirira kuti lachiwiri likubwerali mundimbira phone ku fellowship imeneko kuti naninso ndikaone kuti mumachaya bwanji pagulu popo ndipo yesetsa ayi choncho ndimene tachezera ndi mayi amene wa Mayi Samson amene
akupemphera mpingo wa Advent Church of God komano anaphunzira kuimba ngoma kuchokera mpingo wa CCB ndipo yowa ngoma machaya ndithu tikhulupirira kuti mwaona nokhaso umene yowa achayira ngoma pa tsiku la lero kufikiranso sabata yamawa kapena kuti program ina imene ikubwerayo ya Noyo wa Actor komano tidzitinso Noyo wa Actor mesa kuti tayisintha pano tizingoti mwina Noyo wa Artist okay chabwino tidziti Noyo wa Actor yomweyo lero linakubweretserani mzimayi amene wodziwa chapa ngoma khaninso ni pompo tapangani follow mupange subscribe ku YouTube channel yene kuti mudzione ma podcast ali onse ndikubweretsana zabwino zochuluka kwambiri mukangosearcha Robert Kalembera pa YouTube ndikungopanga subscribe kapena kuti Robert Junior pa TikTok mukatelo ndoti ino ndife tili bwino tili mtika zikomo kwambiri.